Ismutuan lia tu paun ngaan, Saitan a sias i tu mita tu Bunun tuza maisihabas tu iskusisia tu sias ismut. Laupakadau isain sia Taitutan a itingkai a sias kiwkay a. Maku'uni mas, mai'uni mas ngaantan tu ciahu sasiadau, ka'uni mas, min'uni mas siking, maisnihai ishuhushus mas kaungtan tu sias haimangsut. Ka'uni sai cia hai tua tu tainsun mas isain sia asang tu bahlu tu sias iskuzakuzai. 不要太用力，因為它有蜜蠟，那個蜜蠟會黏在那個燒杯的四周圍，不好倒。 Nia hudas mu'muan, nautukad madlansan mas kai'unian tan a siadau. Maku'uni kai mas mai'uni mas ngaantan tu ciahu sasiadau at, pisbahisun at, i'isulun at, au pa tutunin sia padangiantan tu piskadavun tu sias mas'an tu taiktaik tu tahusvali. Hai maza sias tastupan tan a masial iskusia ishuhushus mas kaungtan a andia siluan hai nautukad minsiain a kai'unian a. 亮亮的，你看，哇，來，還有你的，美美，你呢？你們的手， 有，有，有，有。 Asian tu ngaan masanglapsanglap kai a saiduanan, mungap sa masdangan mas kadpadan tan, kamais isain sia ispaiutan hai smua masian tukad ispihatba mas lutbu. Ungat nau tu mais maupacia tu nin masial a buhtung hai masial a sian ispaiu. Kad asian, nau tu imita tu Bunun tuza tu sias maisihabas tu islulus'an mas mintuhtuh cia hai ispahaulu sasian. Asian tu ngaan hai istaihuhumis mas ubuh tu uvaz tu ismut. 嬰兒在命名的時候，父母親都會做一個用櫴，石菖蒲做的項鍊，掛在他身上。它是一個祈福，也是一個辟邪的植物。 Nasa kai mapinsial tainsun mas isia asang tu sin'unhuhuma sinkuzakuza tan hai maza sia Taitu kingtan a i tu kulistikiwan lia mumua 關懷協會. Maku'uni kai mas ngaan tan a siadau kingkiu ka'uni min'uni mas siking tan ishuhushus mas kaungtan tu sias haimangsut. Ungat taudani mas isain sia asang tu Bunun tan a siadau mingkaskun kuzakuza mas Saitan at, maza sia asang hai naminsubah hai na maza sias kuzakuzan hai. 主要是希望能夠透過手工皂的方式，讓他們知道說，欸，原來我們布農族的石菖蒲也可以拿來做手工皂的結合。其實很多人買我們手工皂，也是知道我們的文化之後，還有我們的意義，他們才去買的。 就是拿來洗，除了乾淨以外，也是一種祈福、一種祝福，有種被保護的感覺。 Asian tu mai'uni mas ngaantan tu sinka'uni hai nakad niang tasban mas mapavaza painsanan, kad tuza tu kad pahalavunin mapabaliv. Tu nauhang sia i kad maikus'ananak tal'ia sian tu ismut a siadau kai'unian. Ungat nau tu dangian mas imita tu Bunun tuza tu mahusbu tu palihumisan. Hai panga sia maza mu'muan, makus'ang tu maza antan sain tan a Bunun hai pisupahav a pisu'uni mas ngaan tan a siadau at, maku'uni mas i tu mailan tangus habas tu ismut tu sinsusuat tan a siadau at, au namahtu tainsun mas isain sia asang tan tu bahlu tu is'unhuhuma hai. Landun maza tu daz.